клубі «Бітон» відтепер можна тренувати не лише тіло. Саме тут віднедавна проводяться заняття з гімнастики для обличчя. Гімнастика для лица – это достаточно новое направление, то есть и в него уже входит несколько ответвлений, такие как фейс-йога, фейс-фитнес, фейс-фоамінг, фейс-білдинг, ревітоніка. Гімнастика для обличчя – це система безпечних вправ, спрямована на оздоровлення, омолодження та підтримку краси шкіри обличчя. Заняття проводять як групові, так і індивідуальні. Если мы говорим о групповых занятиях, то да, приходят девочки, естественно, у них у всех разные вопросы, проблемы, вот, то это происходит таким образом, допустим, неделю мы прорабатываем какую-то зону, следующую мы прорабатываем другую зону, ставим акцент, но при этом есть базовый комплекс гимнастики, который нужно делать всем и который подходит всем. На индивидуальных занятиях Евгения складає специальную программу, яка включає не лише вправи, а й консультацію тренера щодо харчування, сну та корисних звичок. Одними занятиями ты не достигнешь таких результатов, которые ты можешь достичь при соблюдении всех правил, потому что привычки ежедневные, которые мы вот, да, делаем, спим, лежим, едим, это все влияет все-таки на наши мышцы, на нас в целом. І ми об этом не задумуємося. На тренування потрібно приходити без макіяжу, мати дезінфектор та обов'язково з гарним настроєм. І ви можете приступати до вправ. Я хочу показати вам упражнення на очі, на розкриття погляду. І, в принципі, ці упражнення, вони дають моментальний ефект. Тобто, буквально, очі розкриваються одразу, але якщо ви будете продовжительне час виконувати цей комплекс, то ефект буде постійним. Заняття у середньому триває 45 хвилин. Під час вправ дуже важливо тримати поставу та уважно контролювати всі рухи. Таку гімнастику можна виконувати і вдома, але розпочинати важливо саме зі спеціалістом, який визначить ваш морфотип обличчя, періодичність занять, а також над якими зонами потрібно працювати саме вам. Лучше всего, конечно, при контакте, то есть когда вы работаете с тренером, тренер сразу видит и вас поправляет, потому что я даю 99,9% того, что люди делают упражнения неправильно, если изначально не была дана определена инструкция от тренера. Тож, якщо вам цікаво спробувати гімнастику для обличчя, спортивний клуб «Бетон» чекає на вас. Спортивный клуб «Бетон» в городе Сумы всегда один из первых внедряет новые направления в сфере фитнеса. Одно из таких направлений является фейс-фитнес. Мы приглашаем всех на эти занятия попробовать себя, заниматься не только фейс-тюнингом, ходить к косметологам, а заниматься своим телом, своими мышцами и своим здоровьем. Приглашаем всех на занятия в спортивный клуб «Бетон».